Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di channelnya Seni Perpati. Kali ini Seni Perpati nyangkung derkuku, bos. Nyangkung derkuku lagi di persawahan. Dan di sanalah spotnya. Tuh spotnya, bro. Ya, kita sangkung aja. Dan jangan lupa untuk videonya Seni Perpati, like and subscribe atau share ke media sosial teman-teman Anda, biar teman-teman juga bisa lihat video Seni Perpati. Bye, kita lanjut.